Hello guys, nrao joto no phaikha Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video so khe chung nailai na. Tini khe chung keha kauma no tui se salai nai. Abo kauma khe tma hing khe, miya wo je Bengaluru YBA mthoh kta bahchalaimo, abo meeting ni kauma no tui se tini bo video so kauma salai nai. Miya wo chung si ou keha Bengaluru wo 21 September 2022 wo keha Cubbon Park wo joto YBA ni mthoh kta bahcha ni man baoh panda wo khe joto malai srao ye meeting onglai nai hing ye salaimo, hing khe invitation khelaimo, abo chung joto si ou. Hing khe abo dei no miya wo 21 September 2022 wo Cubbon Park wo joto je Bengaluru wo Bru tongnaima le je phaimaimo ni jora wo phai ye brouh bangma khe no kthumlai ha. Brouh khrouh kurnoi chini ching yo khrouh rzaha rao le kalai nai. Khe abo dei khe ye brouh kthumlai ha, kthumlai ye no joto YBA meeting bai hing khe joto se thanng nai le nang ou, joto baoh panda se samung nangmo se hing choung ye no chung joto janja ni phailaipai ha. Hing khe abo dei khe phailaimo ni bser wo, miya ni meeting wo so so boi boi songmo kauma le tma, taoh nrao abo no khna khe, nrao ada le mnoi pho no mnoi mchu nai khe, ada le nrao lachima sa khe pho no ma tong nai, nrao sasaoh pho choungkhlai nai ha sing khe. Nrao no sa ye khnari nai pho no sa le lachima sa no klái le klái tong ou, arphuh no nrao no ang sa ma khnari nai ha, miya wo boi boi so meeting wo tma onglai phi ha, khe brekhe brekhe aro zaga rao le brekhe ye nailai phi ha, buktui nouh wo hah ye meeting khelai phi ha, abo rao nrao no sisa sa khnari ni mchu ou. Khe abo ni baoh panda nrao videos no raisamo ching kathaoh ya jora nai tong di. Khe tre nrao ada brouh le bo videos naipaimo ni yakgu ang no chayag ya phone tongmai ou. Khe abo ni baoh panda nrao skang wo videos no skang kaham khe nai di, kaham khe naipaimo ni yakgu nrao videos tola wo comments khe ye ang no siri di nrao ni choungmo tma. Hing khe miya ni meeting khe bodei khe se YBA meeting, YBA mthoh kta bahchalai yag nai hing ye no brouh le gbangma kthumlai ha. Akhe aro kthumlaimo wo krungha zaga wo khe pho no nalpal khe pho ong ya. Akhe blakthah khe pho no ma tong ya khe ye ang le ong yag ye thanng ha, ang sasaoh wo le. Khe tre brouh pho abo dei khe de ma tong le si ya, nrao comments wo khe siri di ang no. Hing khe meeting ye keha ringthumlai ye tong khe chung samching sa le chung keha zaga pho no nal nang ou. Buktui zaga wo malai sraoh nai, buktui zaga wo meeting onglai nai, abo rao pho no chung nal nang ou. Himba arphuh miya wo khe tma ongphi thanng ha, miya wo khe mungha zaga rao pho se nal kroi, park bsing yo se. Abo je location ri yagmo Cubbon Park hing samo, abo park bsing yo no ongkhaoh thanng ha meeting pho. Hing khe nrao choung ye naigra di. Park bsing rao wo chung kaham khe de meeting khelai mai no. Chung keha bai keha se sning se sninglai ya, aro je thanngnaima dol pho se keha bai tre keha se sninglai mai ya. Mami sninglai mai ya hing khe, sasaoh ni sning rimung se keha bai tre keha rilai naima se jora mai ya aro wo. Mami hing khe abo zaga khe meeting khethai zaga se ong ya. Mami hing khe abo zaga le park area se, aro park area wo le abo bsing yo le keha pho no meeting rao kma rao khe naima, sasaoh ni personal meeting rao kma rao khe naima, abo deima rao le abo rao le permission pho no kroi, khe allow pho no kroi. Khe abo deima zaga wo se keha meeting, YBA meeting onglai yag nai hing ye aro se ringthumlai ye tong ha sing khe, ma no nalpal khe salai mai nai chung sasaoh choung nai ni nang ou, ba nrao pho choung ye nai di. Khe abo dei no miya wo ong ye thanng ha. Hing khe ang le thanng ye souhmo pho no sisa le baluh thanng ha, tma hing khe lama kchalmo ni baoh panda wo 40 kilometers tei lama kchal wo ang tongmo bai. Khe abo dei khe lama kchal ong mi khe tre city traffic jam rao kma rao ong, abo dei khe ongmo ni baoh panda wo sisa le baluh pho no thanng ha. Himba arphuh ang aboro wo souhpai khe meeting wo thanng ni hing ye, meeting wo attend khe ni hing ye souh ye ha, souhpai ye chung souhpai khe, aro je skang tongsaonai rao brao no pho se ruhdung yag ye tong ha, aro park bsing ni daiphri phut khe baihkhouh ye thanng di. Ro ni baihkhouh ya khe nrao no police phai ye romphai nai hing ye se aro ni keha security guard bai brao no ruhkhlai yag tong ha. Hing khe abo dei khe se miya ni Bangalore YBA meeting wo khe abo dei khe se ong ye thanng ha, mungha kauma lama pho no blakthah khe salai maimo ni poto ya khe ma tong ou. Mami hing khe aro wo meeting khe naima zaga kroimo ni baoh panda wo, kthuma ruma khe krungha zaga wo malai srao ye aro kauma salai naima bser mai yamo ni baoh panda wo keha pho no kauma lama rao pho kama khe salai mai ya na hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo chung sa ye thanng sing khe je miya wo YBA ni mmung wo, YBA meeting ni mmung wo thanngnai rao le ada brouh baoh panda wo le bari khe salmangna khe pho no onglaipai nang khna ye ma choung ou. Mami hing khe asuh khasku thanngmo dei khe chung salai mai yamo ni baoh panda wo, meeting khelai mai yamo ni baoh panda wo chung keha pho no asuh bkha sumo dei khe ye ma tong ya na je miya wo aro thanngnai rao le. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no bo videos dei khe siri mi se. Khe tre nrao je houhgra khe ong tongnai rao ba Bangalore ni YBA mthoh ni houhgra khe ong tongnai rao, nrao no pho ang sisa kau kchaih ni mchu phi ou. Mami hing khe chung meeting rao kma rao khelai yag nai hing ye bodei khe ringthum ye tong ha sing khe, nrao bodei khe ringthum ye tong ha sing khe, pa no invitation ri ye tong mi ha sing khe nrao skang ni ching yo sisa le taohsa choungmo kaham nang ou, sisa taohsa kaham khe choung ye nrao ringthum ni nang ou joto no. Mami hing khe je miya wo ong ye thanngmo park bsing rao wo meeting khelaimo rao, abo le chini le keha meeting pho se ong si ya. Khe abo ni baoh panda wo nrao sasaoh pho choung ye nai di, park bsing rao wo ba meeting khemaimo zaga de, zaga ya de, abo le sisa nrao sasaoh pho no choung nai di. Bo ang kau samo no khna ye nrao ang no chayag ya pho no tongmai ou, arphuh nrao skang wo kaham khe bchi ye nai di. Chung keha meeting khelai ni hing ye chung joto no ringthum ye tong ha sing khe chung sisa le zaga rao nalpal nang ou. Buktima zaga wo thanng ye chung meeting khelai nai, tma khelai nai, abo rao nalpal nang ou. Khe taoh bo je nrao ringthummo dei khe park bsing rao wo joto phaipai nai, abo dei khe nrao skang ching simo khe keha pho thanng ya ong kha. Park bsing yo se meeting ong nai hing ye simi ong khe, miya bangma brouh asuh thanng pho no thanng phrung ya ong nai, mami khe joto si ou park bsing yo le chung meeting khethai zaga ya hing ye. Hing khe taoh no pho sisa choung ye naigra di, keha park bsing yo aro wo brouh bangma khe zaga krungha wo kthumha ruma khe tong ha sing khe, khrouh 20, khrouh 100 abo dei khe rao wo pam sing yo kthumlai ye tongmo nuh ya sing khe, aro ni brouh rao le tma hing ye choung nai, khe aro ni je mruh ye tongnai security rao kma rao brao le tma hing choung nai. Hing khe aro le keha no pho no allow pho no khe yag nai, abo dei khe brouh bang khe aro wo zaga krungha wo khe kthumlai ye meeting khelai naima rao, personal meeting khelai naima rao le. Tma hing khe abo le keha park area se, bini sarui phuaing bsaoh kchang to khe ye berai ye tongmo zaga se. Khe abo ni baoh panda wo nrao tre buskang rao wo le meeting hing ye ri ha sing khe skang ching yo kaham khe ye zaga rao kma rao location rao nai di. Zaga rao naipai ye nrao paha zai khe ongpaimo ni yakgo se nrao bini no invitation ri khe hamma nung ye ma choung ou. Tma hing khe park bsing rao wo beraithai zaga rao wo nrao meeting khe ni hing choungmaimo rao le bo le sisa nrao pho choungsuh ye nai ni nang ou. Tma hing khe keha park bsing yo bodei khe brouh bangma khe ye chung tongmo nuh ha sing khe tre bini le tma hing ye choung nai, chung sasaoh bare khe choung nai ni nang ou. Joto se choung nai hamya hing ye. Tma hing khe abo dei khe park bsing rao wo zaga krungha wo brouh bangma khe kthuma ruma khe tongmo rao nuh ha sing khe. Khe abo ni baoh panda wo nrao tre buskang rao wo le YBA meeting hing ye ringthumlai ha sing khe, skang ni ching yo taohsa kaham khe choung ye nrao ringthumai khe hamma nung ye ma choung ou, khe bo no ang nrao thing yo kau pho no kchaih mchu ou. YBA mthoh bahchamo le kaham no, hamya hingmo ni kau ya, chung je thing tong pho no bodei khe tonglaimai khe bara se chini baoh panda wo kaham kau se. Arphuh abo ni loge yo tre chini system no pho taohsa kaham khe chung khe ni nang ou. Hing khe tre tha kau boro ang sa ni mchumo khe, miya wo je ongmo abo le je pho no ongphi thanng no sto, arphuh tre buskang wo le chung bodei khe ong ya mani khe ye, kaham khe ye skang ching yo taohsa planning la ye houhgra rao pho no, nrao skang ching yo sisa kaham khe choungsao ye joto no ringthumai khe tre ham nai. Nrao YBA mthoh bahcha nai hing ye joto no pal saingmo, joto no ringthummo le abo le kaham kau no, bari khe khakchang ye ma tong ou. Himba arphuh sisa bodei khe meeting rao kma rao baoh panda wo ringthum ye tong mi ha sing khe sisa le standard nang ou, sisa le chung kaham khe nalpal ong ni nang ou. Khe abo ni baoh panda wo ang asa khe ou, tre buskang wo le nrao kaham khe planning choung wanou hing ye, boro ang nrao no keha no pho hamya hingmo ni kau ya, nrao no ang chayag yagmo ni kau ya. Arphuh miya ni je system no nuh ye ang sisa gothe yag ya no ha, ang sasaoh wo personally gothe yag ya dei khe ma tong yag bo ye sisa sakhnari mi sei, nrao ang no kaham de choung nai, hamya de choung nai, abo le nrao thing se tong ou. Nrao chaya choung khe bo chaya pho choung di, kaham choung khe kaham pho choung di, arphuh je miya wo ong thanngmo abo kau boi no ang sakhnari mi sei, bo no joto bchilai di. Khe basuh no ang sa ni mchumo je miya wo meeting laimo ni jora wo tma tma ong ye thanng ha, abo no tui ye sisa no ang sa ye khnari mi sei je miya wo boi boi ong ye thanngmo aro wo tma tma ongphi ha, brekhe brekhe ye aro wo meeting khelai phi ha, abo no tui ye sisa nrao no sa ye khnari mi sei. Khakchang joto no.